he thu hi Myanmar lam atanga min run thon ania aron thelu tu hian engemaw thula a hming tak thup adua chu wangin Myanmar pa tiada thamain kan hreduna chu tiang chuan kan handa tamai ani e tin zo tong ni lo atama wangin ka thei angin zo tongin ka han siam rem ve a ma ni tong ni lo ta chu lam dik lo hret le lam pai deuh te po alo om mai thaya ngai thlak dan in lo thiam deuh te po angai anga abik takin Myanmar lam u nauten min hriat thiam angai le zualang tuna ilo ngai thatong ule pasal tha te thil ton min tami chonga pasal tha ram chuak te hlotlin thu le an thil ton mak tak mai chu ziak tu Myanmar pa tuna ka han soi tur hi kapa te thil ton chanchin ani a polthum kan ni in kapa chu a hna thona Malaysia tangin alo ho a an thian za ho an hanin mukhom le chu an lom boka Christmas vok vet lai alo ni bok nen in ti hlim tum pa in min tami chong an tia sapel turaria an rota min tami chong hi kol tong ani a chang tunu lui ti nani mi then khat chuan nat chong an ti le boka nat ti chu lasi soina te po ani theya chong ti chu lui soina ni le boka ti chuan lasi lui ti po in an soi ve bok chu mi hmun hlat lam chu kan khuwa tanga ni thum kal ani a he hmun hi ango tha ema ram sa chi sang sang sai thlengin an la omani ti chuan chu lampan chuan jing taka an thok chuaka he mi kum hi sang ni pan hi kum kha ania ka soi to ang khan pol thum ka zir lai ani an kalna kong ni khat ban pha ka let si kan dil a oma let si kan om zia chu kut sil na dil ti na ani han soi zui lekila hret zaunan te po a thaveanga kol nam hian man lai chuan nam pasal tha panga an neya chung te chu chian sita bayano bandrula anno ya tha le along phaya te an ni a along phaya hi lal ani nuwa along min te ya ti ani le a heng te hi tuna po zirlai buwa an la oma an la zir nge ti chuan let si kan hi heng kol pasal tha te zinga chian sita kut silna ani a he mun hi mun lar takani ve a khampat le a chevel khuwa chuan hrelo an omlom love atlo tu po an tam thin hle tin chu medil chu thiang hlim ema tlang le tlang kar om ani wangin thingkung lian pui puin an huala ma se dil tui chunga chuan thingna mu tur a om ngai lo thingna tlak po in khi in mundanga a chem kiang bo le dai zelani sanga po chu dila chuan an tam khop maya ma se mi pakhat tan pakhat pak man thei ani lawa mi pahni ni chuan pahni chau kan man theiang chu dil chu atlo tu mi puiten an ti bor ban lo nan engtik lai po in pungchi putarin aveng renga an lo ti bor bang ani chuan ati bor bang tu ten an tuar dona chu tiang chu a thlen lo nan phungchi chuan alo khap thin ani engpo ni se dil chung chang soi tum hi kan ni lo boka kalsanin kan tumram lama ilo lut to ang thimdona kapa te ho chuan chu dil chu an va thlenga zanan riaka atu khuwa awar vele chuan an kal le a nilenga an kal hnuin min tami chong nena in fin luite pakhat an va thlenga chumi hmuna chuan khotereu te a oma zan khat an riak le ta a atu khuwa war vele poisa choin mi pasari vel len theina tur long hi an heyara he long hian min tami chong chu an vat po to don ani min tami chong hi lui ani na in abul ve ram chuan min tami chong ti ming chu apu thawani an kal tumna hmun hi minaran kal phak ngai lo na ani wangin ango thale a ni po chhun laya ngat po alang tha theilawa athim rum mai ni ti chuan sana enpa de urengin an kal zela
ni le ngan kal nu in zandar saria an tumram chu an thleng ve ta a an long chu thinga an thlunga ria buk an han sual don chuan an zinga mi puthanga chuan ngoi te u helai hmuna hian sai sual sul nu atam khop maya in lo chik ve lo mai theya ni chin lui koi thumna lai kam vela khan sai sual sul nu athar hle a in lo chik ve lo po ani ang chu wang chuan thingkung lian lon ol sam deuh na bula isualang u atia chu tha an ti tlang hle a chan chu sai sual a local thut po a ol sam taka alon theina turin ani an tumang chuan thinglian thatel tol lon ol samna tur pathum in nei takading hnuaya chuan ria buk chu an sualta a zanri ai khama chuan lei an lai khuara chuta chuan an bu faiken ang te chu an phuma hetia an phum kher na chan hi sai sual a local thut po a ai lunga turin ani buk bula chuan mei pui an chep hlua ai pa chuan atuka an nom dan turte an rela an ro man dan chuan mi panga an ni a pakatin buk alo nga kanga adang chu pahni ve in kopin an kaldon ani an ha tlang bok ani ang reilo te ya an mu hil zui ta a heta tang hi chuan kapa soyangin ka han soi tonge chu mi zan chu tui takle boina nei mi lovin kan mu a atu khuwa avar vele kan thowa chothing kan bara ka thian pa nen kan in zuya puthanga le a thian pa an in zui ve boka ti chuan ngo chhunga chuan sapel turin kan han wak tranta a rei ve deuh tak kan wa vel hnuwa chuan in bual thom kan thria a thom atang chuan mi hring somli rualin tui hleu zir ta se chutiang thom chu a ang berani thom din te a thuilo te kan pen le deuh hlek hnuwa chuan lui korlian ve tak kan va hmuwa chu lui chu awang fit som thum le fit somli in carbor vel hi ani ka ringa a ko tlang po asang thakop le ngala chu mi kora chuan fung kan timaya mizo chuan tumpang in ti nge sele in ti jok ni loyang deuh hi ania chutiang chu a rolin somli ai tam an ni ka ringa tui an chen lai kan va phoka a rola korko tlang an han lona an han in nek tul mai chu an thom a thakop maya choma saktuma in tlan siak ang maya korko tlanga an cholai takin an hnung zang lama ka han kap pop maya ka silaya pu arwal chia chuan ka thian pa silai po aron puak ve a kan hmu lai nge in pahnih chu ko hnuai lama an ron tla thale a kan va en nak chuan an hnung zang ruwa kan lo kap ni in kan han bel chianga a pachal ve an lo ni le ngala kan lom khop maya chumi hnu chuan kan thian te ko nan ti in silai voi thum ve kan han ti poka chuti lai chuan tlai dar li bor vel alo ni reng to a reivak lo kan han thut khomwan hnu chuan kan thian te chu an ron thleng ve ta a an ni po in sajuk an lo ka ve lo ni in kan phur tlang hlom hle a buk lama sa kan thiar zo hnuwa asa tha kan rep zo le hnu chuan zandar kwa vel alo ni to a me atan a chek le asa tha deulai te chu kan chhum khoma chu a min ngakin kan thu thak maya nakina chuan a min to em ang choi ai ve tong u atlai meidon kan tia cho kan aya ti chuan baranga vel kan han bar man chau tia sai sual thom kan hreta thut maya puthanga chuan khaya adik lo top mai man moru ti pa in thinga alon daya keini po I helovin kan lon ve ngala kan lon fel man chia tia chuan sai sual chuan kan buk chu aron thleng chok chil ngala min ron nang man lo hlawa kan van nei hle a sai chuan karam chunga engwangin nge in ron lu ti niom takin a orol top chhuin a hrama arak chiama
kan buk te chu a thiat dara kan sarep ati tla a ke in kan mei pui che te chu ati dar vela chu mai ba ka buka kan thil da kan ke kor le enge mote chu ati dar vel boka sai dang chu kan hmu pha ka an ron in lan ngam ve lo na a an thom chu ana sa ve hle a kei chuan thinga khan kan saru chhum lian deuh mai ka lon pui lawa chu van nei in ti takin tui ti takin ka eya sai sual chuan min om chil tarenga zan khua in thingkunga chuan kan om pha ta ni jingwa trian a ron thlen chuan sai sual po chuan min ken san ve ta a ma se khua war tak ma chuan tu ma kan chuk du bik lawa tin ngopui kar riak kan ni wangin athim rui renga singda riat nuwa muang changin kan chuk chawani kan han chuk chuan sai sualin kan thil aswa samdar ho chu kan jong khoma wa nei thak dewin ka ke korle pathanga ke korle a korti lo chu engma I alo nei lo lawa chu sai sul nu chu kan han en chen chuan sai hoi sar bik sul nu nge ani ti kan hre thei ta a puthanga chuan kan van nei hle mai a ati nge ni heti ang sai hi sai zong jinga sai sual le kolber ania sai dangin thing an hnu zo lo te hi chuti ang sai chuan ol sam takin a hnuk mai thina an hoi em bokani Myanmar rama chuan heti ang sai hi an tamwak lo mai theni kanin zon khom fel thokhat hnu chuan cho kan eya nithum thang turakal kan nia zan ni kan riak to a ani thum na ni kan mang meka puthanga chuan I ho to mayang u sa po kan phur seng lawang ti tluka tam kan nei to a helaya sai sual a ombok nen atia ma se ramwa kan la kham lo ani berang chu zan khatna na chu ria bel le ram kan chaka ti chuan atu khuwa awar vele a ho ngal torin thutlukna kan nei thei ta ramani chu mini chuan sate naw kap lo tur le aki le alumoi na nei lo chu kap lo turin kanin cha kei chuan voin chu buk alo ngak ve to te ang ti in buk nga chu ka chu ve tlata wangin sapel turin min chua san ta veka ti tura om lo boka sarep chu akha to ka en le vil reng chungin kamuta a tlaidar nga vela chuan kan thian pakhat aron hoa ama chawin a chuak ta khani a kalo chon thuaya itluang em saka tur iwa mulovem ni katia ani chuan mu chu muwe ma se kin nei lo chu ti in ka kap ta lo mai chawani atia ama vek chuan a soi zui le a thian pa khatia kawa chua khan he mi mual liam chia hian kham chete a oma chuta chuan thing hring el tia pahni inpot nok deu abuk nok deu hi a oma chumi hnuai chu a pe hun maya enge ni yang le sakein asa se na atom puina nge ni yang o katia ka han en chen chuan mi hring lu len theina tura lian hian kwa alo oma enge a chunga son omang o ti in ka han bia tlak lamania chu wangin a chung chu a thim ema ti chuan ka kalsan ta a karon hole lama ka han bi thale engata ka holam hi chuan nitla turin a chuna wangin a chung chu kawa mu thei veka saphai lian to takhi alo om reng maya engtin nge kan tiang atia ke chuan a thahlo ni chu kan va man dona lom avun a hral thei ba ka a thau phei chu dam doya tan a thate nia katia chu mi hnu chuan mi dang po an ron ho ve ta a thilom dan kan han soi hnu chuan saphai man tur chuan kan chuak ta a kan va thlen chuan u nau mel hai an ti ang vel hi ani to a ti chuan mun le hmuna silain voinga lai kan kapa a thi fel hnu chuan a kopona kan pot chuaka alo lian kher maya sum thum chuang lai alo nia a lian boka a thi hnuwa po a han che vel chu a chena khop maya
panga in kan chel hne lo ma ani ti chuan hlang a zona tur kan siama tluang takin buk lam kan pan puya kan thlem ta a vun le a thau kan la a chumi hnu chuan a sa chu kan repa kan hlim tlang hle a zing kan han tho chuan kan phur kan siama cho thing kan bar hnuwa ho tuin kan long lam panin kan kalta a lui kan then thlak chuan kan long man po kha angai ngain alo la om renga kan saphurte longa kan han rem fel hnu chuan kan chuak le ta a kan han in en thina lo tling in ti takin kan nuya kan ha hle na in kan hlim tlang hle ni ti chu kan hmela a hriat thei maya ti chuan longa koili vel kan kal hnu chuan mai chemang ang aurol ring tak maya au hi kan hreta thut maya a thoma tang chuan trap chungin chak takin luikor lam aron pan thani in kan hria kan han nga de hnu chuan a hmu thei ta a ko tret pheng phung ha le bal e mai chia hian min tran pui ro u ti in lui kama tang chuan aban aron veilo lava a tong chu kol tong ani wangin kan hre thiama he tiang rampil ril tu ma tropo zen lo na a mai chia kan han muthut mai chu kan ham hein mak kan ti hle a ti chuan chu mai che omna lama chuan kan let le a kan longa chuan ron lu turin kan ti a kan longa a ron lu fel hnu chuan man mo takin kal ngal wat ro u atilom loma a soyang chuan man mo takin kan kal hala lui lai zone kan thleng che tia chuan mai cheron chuana zona khan mi palian deuh mai fit riat ai niam lo tur hi aron langa ti chuan chu mi hnunga chuan fit nga vela sang hi aron phei ve boka thinrim ti hriat tak mai in chu palina chuan a orol top chuin min hawa a in hro saku kuka a tong chu eng tong nge ti po kan hrengai reng lova chu mi hnu chuan a thinrim hri thlak na na ti ni om takin a bulading mi pa chu a man loka a letlingin a khaya a ke lam le laba amana a han pot thlera a phel phuk maya kan hlau khop maya thui deuh tak kan kal hnu chuan mai chia po chu apa ngai to a biak ve thei to a ti chuan a chan chin kan han zot ta a ani chuan heti hian a soi ta ni man dewa khan eng tik nge ani ka khrachi to lova kum engamo za chu aliam to ang tu khat chu kan thian za in mau tuai kan khora awang e maya kan kham khop tur po kei chuan ka mu hlei thei lova ka kal hadeu dewa a hnuwa chuan ka bo zui ta ni thum vel ka bo hnu chuan ni china pa khan min ron man ta a ka chuk theilo na tur thingkung lian puya bin lon puyani ti chuan chak ai le uchang te sanga te manin min ei ti thin a tira chuan ka du lova ma se nakina chuan karil alo tram talutuka ka tur thei to ngang lova ka ei zui ta ani ti chuan mi pat mei chiat na min man pui renga nakina chuan kalo raya naw ka hring ta a ka fa chu tuna a tha ta kha ani a ka fa kha kum som bor vel ani a ani po chuan nu panun min man pui vele a ni tinin an pa fa chuan mi pat mei chiat na min man pui zia ka chel tangang lo ka tur thei tangang lo ni e atita ani he mei chia hi thlangkol khuwa ani thlangkol khuwa hi a om ve nuala he thlangkol khuwa a soi hi chu khampat bung pui kan ti omna bul ani e ti chuan tluang takin khuwa chu kan thlenga kan khuwa in hlat lem lo boka mei chia chu an khuwa kan wada phei ta ani ole hei hi kapa soi chin ani a aba ka han soi chun zomange an ron ho zana chuan lom takin zu nen salu an loma an tleivara atu ka chuan ni legin kapa chu amua zana lo thlen chuan a thian te nen zu an in khom le a zandar ko vela alo ho ani ome kei chu kalo mi hil to a
khatia kapa leng lo ho kha kanu thin rim nen anin hau ni ang zandar som pahnih vela chuan kanu trap thom chuan min ti hara karil ruin kapa zu ina wangin kanu thina rimanga anin hau ni ang katia ma se ka han ngai thlak chian chuan kanu chu amang ang trap thom jok alo ni a ma te pa engtin ngei harte atilom lama ka tho ve ta a kanu chuan mitui parol kuang chungin mate ipute vakai thoro min ti a dar so bani vela trap chung chuan kapu ka vakai thowa kapa chu chiri angin kan le chuan alo oma kapa chu achil thi alo bozum zunga engma a hreto lo kar ni vel damdo ina a nu chuan beiseina nei lovin ina kan ho a in kan thlen chuan a chat tha a mithidar po an wa man nge ma se reivak lo nuwa amar phu alo le a kanu chuan a top na tan ti in kalimiau damdoi in puya kal arota ti chuan katil lovin an vakal puita a kar ni vel an nu chuan eng a ang thei chuang si lova an ron ho pui le a ti chuan kol damdoi thiam si tama an tia then khat chuan tama ro te pon tiang chu pui thiam pakhat chu kan ina kan kawa kan entira ani chuan a en vonga a hei chu huai ho thil ti ni hi noi ni min pe ula ka ti damang tia damdo ina kan chek tir kha chuan an thluaka ti sen alut ni in an soi kha ni si a he pa in huai ho thil ti ni hi alo ti mai chu makkan ti hle a ma se a phu dang chu kan pet thawa ani chuan min chhuat tir veka kongka le tukver akal vek boka kapa chu mutira chumilai chuan arukin kalobi tha chupa chuan batia hian ek thil engemo aziaka bati chu a han chia ti chuan tui thol hi aron phora chotola chuan tui thola tui chu a thlia chumi nu chuan lekha a hala chu lekha chu tui thida chuan a pola mun phi ang hi chumi tuya chuan atnima kapa taksa chuan avua engemaw soin a han cham a phun nuwa chumi nu chuan makkati deuh mai a thleng ta a hei hi ka hmu sualani ka ringlo chumi lai chuan khoi tanga local nge an ni ti ka hriat lo sakei pahnih hi an run oma an huala kapa chu an han per khuma makkati em maya ti chuan kapa chu thi in voile khata aron luaka atok ta ti in adu toka alu thai to tia kanu aron ko nu chuan kan valuta a soidan chuan an ram riana huai ho omna engemo alovat ti ni oma chumi huai ho du lo chuan an ti boi ni hi anunna a chan lo chu awa nei hle mai alat ti zuini tin a thluak bo an lo ei tam hle to ni in a soibok chumi nu chuan adam that le tur thu te a soi zui boka ma se hunala du rei deuh tur thu a soi tel le a atopa chuan la hruala in khai ha hu ru niom tak hi a ortira ti kha chuan engma in ati boi to lawang ti in min hosan ta ani tuna chuan kapa po a chakin a thave to khop maya dam lam panin zia om lam kan pan zelani top ta